2 Samuel bab 16. Belum seberapa jauh Daud berlalu di puncak bukit itu, tampaklah Ziba, hamba Mefiboset, menyongsongnya dengan membawa sepasang keldai berpelana yang bermuatan 200 ketul roti, 100 buah kue kismis, 100 buah-buahan musim panas, dan sebuah kantung kulit berisi air anggur. Lalu bertanyalah raja kepada Ziba, "Apakah maknanya dengan semua ini?" Jawab Ziba, "Keldai ini untuk ditunggangi oleh keluarga raja. Roti dan buah-buahan musim panas ini untuk dimakan oleh anak-anak muda itu. Dan air anggur ini untuk diminum oleh orang yang keletihan di gurun." Tanya raja, "Di manakah anak tuanmu?" Jawab Ziba kepada raja, "Dia tinggal di Yerusalem, karena katanya, pada hari ini keturunan kaum Israel akan mengembalikan kepadaku kerajaan ayahku." Lalu kata raja kepada Ziba, "Sekarang segala milik Mefiboset ialah milikmu." Jawab Ziba, "Hamba bersujud, semoga hamba selalu mendapat restu tuanku raja." Setibanya Raja Daud di Bahurim, keluarlah dari sana seorang daripada kaum keluarga Saul, bernama Simei anak Gera. Dia mengutuk terus-menerus sambil berjalan dekat. Dia melempari Daud dan semua pegawai Raja Daud dengan batu, walaupun seluruh pasukan dan semua kesatria berada di kanan kiri Daud. Beginilah perkataan Simei ketika dia mengutuk, "Nyahlah, nyahlah, wahai penumpah darah, wahai penjahat. Tuhan membalas kepadamu seluruh darah keluarga Saul yang kau gantikan sebagai raja. Tuhan telah menyerahkan kerajaan itu ke dalam tangan Absalom, anakmu. Sesungguhnya engkau termakan oleh kejahatanmu sendiri, karena engkau seorang penumpah darah." Kemudian Abisai anak Zeruya berkata kepada raja, "Mengapakah anjing mati ini harus mengutuk tuanku raja? Izinkan hamba menyeberang dan memenggal kepalanya." Tetapi kata raja, "Apakah sangkut paut aku dengan kamu, wahai anak-anak Zeruya? Biarlah dia mengutuk. Sebab apabila Tuhan berfirman kepadanya, 'Kutuklah Daud,' siapa yang dapat berkata, 'Mengapakah engkau berbuat demikian?'" Kata Daud pula kepada Abisai dan kepada semua pegawainya, "Anak kandungku sendiri pun mengancam nyawaku. Apatah lagi sekarang orang Benyamin ini? Biarkanlah dia, dan biarkan dia mengutuk, karena Tuhan telah menyuruhnya demikian. Mudah-mudahan Tuhan memperhatikan kesusahanku dan membalasnya dengan kebaikan sebagai ganti kutukan yang kuterima pada hari ini." Kemudian berjalanlah Daud dan orangnya melalui jalan itu, sementara Simei berjalan di lereng bukit yang bertentangan dengannya. Sambil berjalan, dia mengutuk, melempari Daud dengan batu, dan menghamburkan debu. Kemudian dalam keadaan lelah, tibalah raja dan kesemua rakyat yang menyertainya di tempat tujuan. Di sana berehatlah Daud. Absalom dan seluruh rakyat, yaitu orang Israel, tiba di Yerusalem. Ahitofel juga ada bersamanya. Kemudian Husai, orang Arki, sahabat Daud itu, datang menghadap Absalom. Kata Husai kepada Absalom, "Hidup sang raja! Hidup sang raja!" Lalu kata Absalom kepada Husai, "Inikah kesetiaanmu kepada sahabatmu? Mengapakah engkau tidak pergi bersama sahabatmu itu?" Jawab Husai kepada Absalom, "Tidak. Sesiapa yang dipilih oleh Tuhan, oleh umat ini, dan oleh semua orang Israel, dialah yang memiliki hamba, dan hamba akan tinggal bersamanya. Apatah lagi, kepada siapakah hamba patut mengabdikan diri? Bukankah kepada anaknya? Sebagaimana hamba telah mengabdikan diri kepada ayah tuanku, demikianlah hamba akan mengabdikan diri kepada tuanku." Setelah itu, berkatalah Absalom kepada Ahitofel, "Berilah kami nasihatmu, apa yang harus kita lakukan?" Jawab Ahitofel kepada Absalom, "Hampirilah para gundik ayah tuanku yang ditinggalkannya untuk menunggui istana. Apabila semua orang Israel mendengar bahwa tuanku dibenci oleh ayah tuanku karena perbuatan tuanku,
maka semua orang yang menyertai tuanku akan dikuatkan keyakinan mereka. Maka sebuah kemah dibentangkan bagi Absalom di atap istana. Lalu Absalom menghampiri gundik-gundik ayahnya di hadapan mata semua orang Israel. Pada masa itu, nasihat Ahitofel seolah-olah dianggap sama dengan petunjuk Allah. Begitulah Daud ataupun Absalom memandang setiap nasihat Ahitofel. 2 Samuel bab 17. Ahitofel berkata kepada Absalom, "Izinkanlah aku memilih 12.000 orang, maka aku akan bersiap dan mengejar Daud malam ini juga. Aku akan mendatanginya ketika dia penat dan tidak berdaya. Aku akan mengejutkannya sehingga seluruh rakyat yang ada bersamanya akan melarikan diri. Hanya raja sahaja yang akan kubunuh. Manakala seluruh rakyat itu akan kubawa pulang kepada tuanku seperti pengantin perempuan dibawa kepada suaminya. Tuanku hanya mencari seorang sahaja, bukan? Oleh itu, seluruh rakyat dapat pulang dengan selamat." Saranan itu dipandang baik oleh Absalom dan oleh semua tua-tua Israel. Namun demikian, setelah itu Absalom berkata, Panggillah pula Husai, orang Arki itu, biar kita dengar juga apa yang akan dikatakannya. Ketika Husai masuk menghadap Absalom, berkatalah Absalom kepadanya, Demikianlah yang dicadangkan Ahitofel. Patutkah kita ikut cadangannya itu? Jika tidak, cakaplah sahaja. Lalu kata Husai kepada Absalom, Kali ini, nasihat yang diberikan Ahitofel itu tidak baik. Kata Husai pula, Tuanku tahu bahwa ayah tuanku dan anak buahnya itu memang kesatria. Dan mereka sedang panas hati seperti seekor beruang yang kehilangan anaknya di padang. Apatah lagi, ayah tuanku sememangnya seorang pejuang. Tentunya, dia tidak akan bermalam bersama-sama rakyat, melainkan sedang bersembunyi di suatu lubang atau di suatu tempat yang lain. Jadi, jika pada serangan awal ada beberapa orang yang tewas, maka sesiapapun yang mendengarnya akan berkata, pasukan yang mengikuti Absalom sudah kalah. Oleh itu, orang yang gagah perkasa pun, yang hati seperti hati singa, akan menjadi takut. Kerana semua orang Israel tahu bahwa ayah tuanku memang seorang kesatria dan para anak buahnya juga kalangan yang gagah perkasa. Oleh sebab itu, aku menasihatkan supaya semua orang Israel yang ramainya bagaikan pasir di tepi laut, tersebar dari Dan ke Berseba, dipanggil untuk bergabung dengan tuanku. Kemudian tuanku sendiri harus pergi bertempur. Kita akan mendatangi dia di tempat mana-mana pun dia berada. Lalu, kita akan menyergapnya sehingga dia menjadi seperti embun yang jatuh ke bumi. Tidak ada seorang pun yang tertinggal akan hidup, baik dia maupun semua orang yang menyertainya. Jika dia masuk ke dalam sebuah kota, semua orang Israel akan memasang tali pada kota itu. Lalu kita akan menyeretnya ke sungai, sehingga sebutir batu kecil pun tidak terdapat lagi di sana. Kemudian kata Absalom dan semua orang Israel, Nasihat Husai orang Arki lebih baik daripada nasihat Ahitofel. Tuhan memang berketetapan membatalkan nasihat Ahitofel yang baik itu, supaya Tuhan dapat mendatangkan malapetaka kepada Absalom. Kemudian Husai berkata kepada para imam, yaitu Zadok dan Abiatar, Begitulah yang dinasihatkan Ahitofel kepada Absalom dan para tua-tua Israel. Tetapi begitulah yang kunasihatkan. Maka sekarang suruhlah orang dengan segera memberitahu Daud, jangan bermalam di tempat-tempat penyeberangan sungai di gurun malam ini. Tetapi menyeberanglah segera, supaya jangan raja dan seluruh rakyat yang ada bersamanya dimusnahkan. Pada waktu itu, Yonatan dan Ahimaas sedang menunggu di En-Rogel. Ada seorang pelayan perempuan yang biasa pergi menyampaikan kabar kepada mereka.
Dan kemudian mereka akan pergi untuk memberitahu kabar itu kepada Raja Daud, karena mereka tidak boleh terlihat masuk ke dalam kota. Namun demikian, kali itu ada seorang pemuda yang melihat mereka, lalu melaporkannya kepada Absalom. Oleh itu, Yonatan dan Ahimaas segera pergi, lalu sampai di rumah seseorang di Bahurim yang mempunyai perigi di halamannya. Mereka pun turun ke dalam perigi itu. Kemudian istri orang itu mengambil kain penutup, dibentangkannya kain itu di mulut perigi, lalu ditebarkannya butir-butir gandum di atasnya. Tidak ada orang yang mengetahui hal itu. Ketika anak buah Absalom datang kepada perempuan di rumah itu, bertanyalah mereka, "Di manakah Ahimaas dan Yonatan?" Jawab perempuan itu kepada orang itu, "Mereka sudah menyeberangi sungai." Kemudian mereka mencari-cari, tetapi tidak dapat menemukan kedua-dua orang itu. Maka kembalilah mereka ke Yerusalem. Setelah orang itu pergi, kedua-duanya pun keluar dari dalam perigi, lalu pergi menyampaikan kabar itu kepada Raja Daud. Kata mereka kepada Daud, "Bersiaplah tuanku, dan seberangilah sungai ini dengan segera. Kerana begitulah yang dinasihatkan Ahitofel mengenai tuanku." Kemudian bersiaplah Daud dan segenap rakyat yang menyertainya. Lalu mereka menyeberangi sungai Yordan. Pada waktu fajar menyingsing, tidak ada seorang pun yang tertinggal yang belum menyeberangi sungai Yordan. Sementara itu, setelah Ahitofel melihat bahwa nasihatnya tidak dituruti, dia pun memasang pelana keledainya, bersiap-siap, lalu pulang ke rumahnya, ke kotanya. Dia membereskan urusan rumah tangganya, kemudian menggantung diri dan mati. Lalu dia dikebumikan di dalam kubur ayahnya. Daud sampai ke Mahanaim. Sementara itu, Absalom menyeberangi sungai Yordan dengan semua orang Israel yang menyertainya. Absalom telah mengangkat Amasa untuk mengepalai tentera sebagai ganti Yoab. Amasa ialah anak Yitra, seorang Ismael yang memperistri Abigail anak Nahas, saudara perempuan Zeruya, ibu Yoab. Lalu orang Israel dan Absalom berkemah di tanah Gilead. Ketika Daud tiba di Mahanaim, datanglah Sobi anak Nahas dari Raba, kota Bani Amon, bersama Makhir anak Amiel dari Lodebar, dan Barzilai orang Gilead dari Rogelim. Mereka membawa tempat tidur, mangkuk, periuk belanga, juga gandum, barli, tepung, emping, kacang hijau, kacang merah, madu, dadi, domba, dan keju daripada lembu untuk dimakan oleh Daud serta rakyat yang menyertainya, kerana kata mereka, "Rakyat tentunya berasa lapar, lelah dan haus di gurun." 2 Samuel bab 18. Daud mengumpulkan warga yang berada bersama-samanya, lalu melantik pemimpin pasukan 1000 dan pemimpin pasukan 100 ke atas mereka. Kemudian Daud mengerahkan pasukan itu, sepertiga di bawah perintah Yoab, sepertiga di bawah perintah Abisai anak Zeruya, adik Yoab, dan sepertiga lagi di bawah perintah Itai, orang Gad. Lalu berkatalah raja kepada pasukan itu, "Aku juga akan marah bersama-sama kamu." Tetapi jawab pasukan itu, "Janganlah tuanku marah bersama-sama, kerana jika kami harus melarikan diri, mereka tidak akan menghiraukan kami. Bahkan jika separuh daripada kami gugur sekalipun, mereka tidak akan menghiraukan kami. Akan tetapi, tuanku ini senilai 10.000 orang daripada kami. Maka sekarang lebih baik tuanku membantu kami dari dalam kota." Kemudian kata raja kepada mereka, "Apa yang kamu pandang baik akan kulakukan." Lalu berdirilah raja di samping pintu gerbang, sementara seluruh pasukan itu keluar, beratus-ratus dan beribu-ribu orang. Raja sempat memberikan amanat kepada Yoab, Abisai, dan Itai demikian, "Perlakukanlah Absalom anak muda itu dengan lembut demi aku." Seluruh pasukan mendengar ketika raja memberikan amanat mengenai Absalom itu kepada semua pemimpin pasukan. Lalu pasukan itu marah ke padang untuk menghadapi orang Israel.
dan terjadilah peperangan di hutan Efraim. Di sana, pasukan Israel dikalahkan di hadapan anak buah Daud, dan pada hari itu terjadilah pertumpahan darah besar-besaran dengan tertumpasnya 20.000 orang. Peperangan itu pun meluas dari sana ke seluruh daerah itu, dan pada hari itu hutan memakan lebih ramai orang daripada pedang. Kemudian bertemulah Absalom dengan anak-anak buah Daud. Pada waktu itu, Absalom sedang menunggang seekor bagal. Ketika bagal itu sampai di bawah jalinan dahan sebuah pokok ok yang besar, kepala Absalom tersangkut pada pokok ok itu. Dia tergantung di antara langit dengan bumi, sedangkan bagal yang ditungganginya terus berlari. Seseorang melihat hal itu, lalu memberitahukannya kepada Yoab. Katanya, "Ketahuilah, hamba melihat Absalom tergantung di pokok ok." Kata Yoab kepada orang yang memberitahukan hal itu kepadanya, "Apa? Engkau melihat dia? Mengapakah tidak kau bunuh dia di tempat itu juga? Seharusnya sudah kuberikan kepadamu 10 shikal perak dan sebuah ikat pinggang." Tetapi kata orang itu kepada Yoab, "Sekalipun hamba mendapat 1000 shikal perak di tangan hamba, hamba tidak mahu mencederakan anak raja, kerana kami sekalian mendengar raja yang memberikan amanat kepada Tuan, kepada Abisai dan kepada Itai demikian, lindungilah Absalom, anak muda itu demi aku. Sebaliknya, jika hamba berbuat khianat terhadap nyawanya, sementara tidak ada satu hal pun yang tidak akan diketahui oleh raja, maka Tuan sendiri tidak akan mendekati hamba." Kata Yoab, "Aku tidak mahu membuang waktu begini denganmu." Lalu dibawanya 3 batang lembing di tangannya, dan ditikamkannya hingga tembus ke jantung Absalom sewaktu dia masih hidup dan tergantung di pokok ok itu. Kemudian 10 pelayan pembawa senjata Yoab mengelilingi Absalom, lalu mengajar dan menewaskan dia. Setelah itu, Yoab meniup sangkakala. Seluruh pasukan pun berhenti mengejar orang Israel, karena Yoab menahan mereka. Kemudian mereka mengangkut jenazah Absalom dan mencampakkannya ke dalam sebuah lubang besar di hutan itu. Lalu di atasnya didirikan mereka suatu timbunan batu yang amat besar. Sementara itu, semua orang Israel melarikan diri masing-masing ke kemahnya. Ketika masih hidup, Absalom pernah mengangkut dan mendirikan sebuah tugu baginya yang terletak di lembah raja. Kerana katanya, "Aku tidak mempunyai anak lelaki untuk menegakkan namaku." Maka dinamainya tugu itu berdasarkan namanya sendiri. Sampai hari ini, tugu itu disebut Tugu Peringatan Absalom. Kemudian Ahimaas anak Zadok berkata, "Izinkanlah hamba berlari dan membawa kabar baik ini kepada raja, bahwa Tuhan telah membebaskan baginda daripada musuh-musuhnya." Tetapi kata Yoab kepadanya, "Bukan engkau yang akan membawa kabar pada hari ini. Pada hari lain, engkau boleh membawa kabar. Tetapi hari ini, engkau tidak akan membawa kabar, kerana anak raja telah mati." Lalu Yoab berkata kepada seorang Kush, "Pergilah, beritahulah raja apa yang kau lihat." Orang Kush itu pun memberi hormat kepada Yoab, lalu berlari. Akan tetapi, Ahimaas anak Zadok berkata sekali lagi kepada Yoab, "Apa-apapun yang terjadi, izinkanlah hamba juga berlari mengikuti orang Kush itu." Tanya Yoab, "Mengapa engkau ingin berlari juga, anakku? Padahal engkau tidak akan mendapat upah dengan membawa kabar itu." Jawabnya, "Apapun yang terjadi, hamba tetap mahu berlari." Maka kata Yoab kepadanya, "Larilah." Kemudian berlarilah Ahimaas melalui jalan di lembah, sehingga dia mendahului orang Kush itu. Ketika itu, Daud sedang duduk di antara kedua-dua pintu gerbang. Sementara penjaga naik ke atap pintu gerbang yang berada dekat dengan tembok. Ketika dia melayangkan pandangan dan mengamat-amati, tampaklah ada orang berlari-lari sendirian. Penjaga itu pun berseru dan memberitahu raja. Lalu kata raja, "Jika dia seorang diri, tentu dia menyampaikan kabar baik." Orang itu semakin lama semakin dekat. Kemudian penjaga itu melihat seorang lain lagi yang berlari-lari,
Lalu berserulah penjaga itu kepada penunggu pintu. Katanya, "Lihat, ada orang lain lagi berlari-lari sendirian." Kata raja, "Dia juga membawa kabar baik." Kata penjaga itu lagi, "Menurut hamba, gaya berlari orang yang pertama itu seperti gaya berlari Ahimaas anak Zadok." Kata raja, "Dia orang baik, tentu dia membawa kabar baik." Kemudian berserulah Ahimaas kepada raja. Katanya, "Selamat!" Lalu dia sujud dan memberi hormat kepada raja. Katanya, "Segala puji bagi Tuhan, Allah Tuanku, yang telah menyerahkan orang yang berniat menghancurkan Tuanku Raja." Tanya raja, "Adakah Absalom anak muda itu selamat?" Jawab Ahimaas, "Ketika Yoab menyuruh pergi hamba raja, yaitu hambamu ini, hamba melihat huru-hara yang besar, tetapi hamba tidak tahu apakah yang berlaku itu." Kata raja, "Menyingkirlah, berdiri di sini." Lalu Ahimaas menyingkir ke samping dan tetap berdiri. Kemudian datanglah orang Kush itu. Kata orang Kush itu, "Kabar baik tuanku raja, karena pada hari ini Tuhan telah membebaskan tuanku daripada semua orang yang bangkit menentang tuanku." Lalu tanya raja kepada orang Kush itu, "Selamatkah Absalom anak muda itu?" Jawab orang Kush itu, "Biarlah musuh-musuh tuanku raja dan semua orang yang bangkit menentang tuanku untuk berbuat jahat menjadi sama seperti anak muda itu." Maka hancurlah hati raja. Dia naik ke ruangan yang terletak di atas pintu gerbang itu, lalu meratap. Sambil berjalan dia berkata begini, "Oh putraku Absalom, putraku, putraku Absalom. Kalau sahaja aku yang mati menggantikan engkau, Absalom putraku, putraku."